Ah, Ese maldito conde. Manos feos. Si quieres manosear a alguien, es mejor que vayas al baile, Radoliski. ¿Cómo voy a ir? Perdimos una rueda. Ay, cállate. ¿Qué problema? Tenemos que llamar a algunas personas. No podremos levantar la carreta nosotros solos. Todos están en el baile. Yo les ayudaré. Ya no duele. Les juro que ya no me duele. Como ves, la vida en el campo también tiene sus ventajas. Las tienes. ¿Dónde están? Que no las veo. Hagamos una apuesta. Apostemos tu motocicleta. ¿No te basta perder la carrera? Una vez corriendo te quedas por 3 días seguidos. Como mesero en una taberna judía, ¿te lo imaginas? No realmente. Oh, Marisha, no es lo que quise decir. yeah.